Siusut showimut Katuamukarpugut. Naak ukua ilakka. Kusanalaarlutik. Massakkut nalimaaqqitaq. 17.51. Muusa ikiuutaagami arfinernut taakanereertussaagami. Matut qassinerma aaqqissapput? Arfineq qaangilaarlugu. Ja. Arfineq qaangilaarlugu taava pingasut matut ammassapput. Taava issiajartereersinnaassuugut. Aatsaat siullerpaamik isamut ilaa. Ilaa isamut. Pissangalaarpit? Arfineq-marloqeqqat foyermi annitinneqassaaq. Foyer. Foyer. Katuap paarlersuani. Ja. Kalaallit. Ullormut kaffiseriarnikuulluta Ninnup pinnguartarfianut una qasisariarlugu unnuk Katuami atilerparput. Ninnup pinnguartarfiani seatit ameeruttortut neriuppunga aamma ameeqqissanngitsut. Ila ineqarsuarami pinnguartarfik. Uani isamut. Ulappusereerpoq aana. Summa. Nå. Inviteret, inviteret. Ikiuutaavit? Aa. Assilisikkumaarpugut pingasuulluta. Ja. Immaqa akkikanginnerani taava. Ila. Antamiuteqarpunga, Anta Tian. Unnummut appisimaartuussaanga. Immaqa maligassiuissussaq ingerlanerani. Yes, qilanaarn. Ja, qilanaarn. Ikunga qiviarlutit. Ja, takiu, Hagen. Anna. Wow, assiliseriikkatak. Velkommen til. Tak for det. Har du lavet din præsentation? Mandag, tirsdag bliver live. Ateqareerpunarta. Det er vist ikke på grund af det, jeg står. Nej, det er sgu meget fedt. Apuutereeratta. Det er heller ikke. Også nok mere, fordi jeg Apuutereeratta. Ai, godt, jeg kan tage t-shirt, filme dig der til dig. Takuuk. Anaanala kakua. Ilaatippitagut. Hej. Hej, Nora. Timersortartut aamma makku. Lars Abelsen imataarpoq tassa. Malagissiuut showimut nominerertitut ilarivaannga. Taamatut maaniippugut. Pissanganarpoq qanoq iliorneqarumaartoq. Yes. Unnuk nuannersumik atorujuk. Qujanaq ilissi. Qujanaq. Pissanganaq. Bilitsissarput. Aana. Aajuna 11. Aajuna 11. Taava 24 ujassavat. Ikunga. Ikunga. Qassimiippisi? Ugguuna takipallalaariarlugu. Aa, milliarderpoq. Aa, aajuku marluk uagut. 24, 25. Wow. Uanga uani. Okay. Taava una tigusara. Oh my God. Sunaana. Anan, tigulaaruk. Ja. Ajunngilaq, tassaniitinnera taanna. Ingigit. Okay. Silartuguuna. Maligassiuisut show. Aajuku Ankukkut. Suulullu. Hej. Hello. Hej. Hej. Isiginnaariaqatiga. Sutorpit? Ipili? Ja. Isiginnaalerpugut. Malinnaalerpugut, ila? Ja. Anta-Chan. Aajuna. Taakani appisimaalerpoq. Maligassiuisut show. Katuami ingerlanneqartissaq. Ukioq 2024 timersullammatut toqqarneqarnikut taavalu assigiinngitsut ila. Ja. Peqataasussat. Ja. Anta-Chanimut qujanarujussuaq. Anta-Chan tassa qutsavigereerlugu maligassiuissuaq ingerlateqqissinnagu Kalaallit Nunaata Timersoqatigiit Kattuffiata suliai imaannaanngitsut tusaqarfigeqqaalaassavagut. Periusissiaannut nutaamut tunngasumik videoliortoqarsimavoq. Nunatsinnilu timersornerup pitsanngorsaaffiginiarnissaa anguniarlugu takorluugaa. Toqqammaviliinermikkut pinngitsoorneqarsinnaanngitsigalutik aqarneqannginnerpaasartut. Nersornaatigissutigineqartussaq angusaavoq tamatsinnik sunniilluartoq aamma oqaluttuarisaanitsinnut ilanngussisoq. Pimoorussigaanni, ilungersoraanni, angusaqartoqarluarsinnaaneranik tamanna takutitsisuuvoq. 2024-mi pikkorilluinnartutut nersornaatip angusaanik isaatitsisuussaaq Ulrik Blidorf, taanna Tusassimi siulersuisuni siulittaasuuvoq. Elite Sport Greenlandip aningaasaliisui sinnerlugit taanna isaatitsisuussalluni. Ulrik Blidorf, takanna. Timersornikkut pikkorinnerpaat taakkua unammisartutut piffissamik annertuumik inuunerminik timersornerminnut atuisarput. Unammisartoq immikkut maluginiarsimasarput nunarsuarmi pikkorinnerpaat akornanni unammisartuuvoq aammalu angusarissaartorsuulluni. Tamannalu pimoorussinikkut sungiusarluarnikkut angusimavaa. Timersornermik takutitsilluarnerpaatut. Siullermik nersorneqarneq. Aammalu illoqarfimmi pilersaarusiornikkut siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu aalalerunernissamik siuarsaaqataanissamut aqqutissiuussisuusoq. Aamma. Una, kinaana? Kuufa. Kuufa. Torrappajuk. Assut. Taava nakkilerluni. Unnuk naavoq. Tassalu Maligassiuisut Show 2024. Nalunaaqutaq 21.37. Qasupugut. Qasulaarpugut ila. Sumunuunisarpit? Ja. Suna tassiginerpaavit taakani? Illarsaarisoq. Aa, illarsaarisoq taanna. Aa, Anda Tianni, qanoq? Anda Tiannima naapikkakku. Qanoq? Nilliagavaa. Nilliagavimmi susimavaatit? Tusasimavaa. Ei, ja. Anda Tiannippajuk. Atit nuannarivaa ila? Aamma pikkisimavaa. Ila. Anda Tian filmiliilaarnikuuara. Anda Tian oqarfiginikuuara vloggilertugut Muusap YouTube-kanaliani. Imaappoq, wow, imaallaat misissussavara. Pissanganaq, Anda Tian isiginnaarukku. Subscribe. Oqarit. Subscribe anginerpaaq. Ila, aamma like. Oqassaanga. Notificationinnattalernerussaaq. Anaan. Unnuk nuann'. Vloggi tamaanga naanialissavarput. Qaqugunerput takuss. Bye. Bye. Bye bye.